Thutha wa muingi gicigo-ini kia Isiolo gwikwa ngamira ici cia gukorwo ire cia kuiywo nirio marahurire riboti borithi na gucungiriria rumeri aria marari nacio guikio ngono. Borithi marauga ici ni ciiko ciongererekete icigo-ini icio, aingi a ekinai aya makirikana maracitwara kaunti ingi na guciendia. Saa hii vile mmeona sio ile uwizi ambao ulikuwa unafanyika hapo awali, ambapo watu wanaiba mifuko wanaenda kulisha. Saa hii ni commercial. Ene ngamira ici marauga ciairwo ire ngamira 75 na riu marenda borithi mekirire gutigirira na icio ingi ni cionekana. Kuna ngamia mingi bado inakosekana kama 65 hivi. Ziko nyingi sana kwa mikono ya wahalifu, na tungehimiza sana serikali iweze kusaidia ili zote zikiwezekana zirudi. Muingi icigo-ini ici ni uhinyiririo guteithania na maabithaa borithi na niguo mahote kuhurana na uici wa mahiu. Ningependa kuhimiza wengine ambao bado wako na hiyo tabia ya kuiba ngamia ya watu wengine ama wanyama ama mifuko ya watu wengine ili kujitajirisha kwa njia ambaye sio ya halali, ya kwamba sheria itachukua mkondo wake na watastakiwa. Ngamira ici iranyitirwo gicigo-ini kia Gabela, kilomita 11 kuma tauni-ini ya Isiolo, ikuitwo na trera. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Masharia.